Sí, djabièrnè aki 13 di yanüari nos ta bai tin nos show ku yama Happy Belated Valentine's Day. Anto esaki ta un resultado di aña pasá, 4 di desèmber, ku nos tabata tin nos Stand Up Comedian 2022, kaminda nos a saka e Stand Up Comedian di 2022. Nos haña hopi request pa nos bolbe organisá algu i nos huntu, ke men ami mes komo persona tabata planeá kaba di hasi un seshon di kabaretché aki na Boneiru i mi a disidí dor ku e muchanan, e gainan ku a partisipá tabata asina bon pa nos a kombiné huntu i dia 13 nos ta bai tin un grupo di sinku hende. Bo por bisa casi profesional den e area di stand up pa nos entretene pueblo Boneriano cu topiconan pa buta nos hari, topiconan pa buta nos pensa y laga nos spera topiconan cu ta inspira hende. E personanan cu ke karchi of ke acudi na e actividad na unda ta tuma lugar? Bon, e e awor aki e karchinan casi tur ta sold out, ke men awor aki lo bo pon e karchi serka e personanan cu ta partisipá. Esei ta mi mes persona, ta unu. Rexel Eilenhart ta dos. William Everts ta tres. Friso Gransma ta kuater. Wendley Raven ta sinku. I nos ei huntu bo por aserká nos pa nos pa bo por haña bo kachi pasobra e otro kachinan tur ta ya sold out. Ah, tambe bo por purba si serka Clay Davelaar di Elite Events. Wak, e koki ta bai ta hopi great. Aña pasá kaba nos a ripará ku Boneiru ta pidi un aktividat asina aki pa nos hari over di topikonan ku ta relevante. Mi sa ku kasi tur kachi ta bendé, no ta tur ta bendé. Ke men aserká e hendenan ku a bisa òf bo por informá mes ku si na porta ainda tin posibilidat pa drenta, pero akudí. Pasobra esaki tambe ta un manera pa Sostené e talentonan ku nos tin aki na Boneiru, ora nos ta papia di eventonan di podiumkunsten, ta un kos ku ta hopi deskonosí akinan ainda. Bini, enjoy i wak ken ta bo favorito, bo esei tambe tin. Nos a invitá asta Chokòi tambe di Kòrsou ku a bin Boneiru pa spesialmente tambe tuma parti di esaki. Ke men si ègt bo tin gana di tin un Tremendo Friday the 13 celebrando bo Happy Valentine, pasa cerca nos na Club Touché djabierne woki dia 13 di januari.